Malawi Today. Chifukwa ukudana ndi uzuzu sukudana ndi nyumbayo. Inenso sindili pa udani ndi wina aliyense Malawi muno. Zipani zonse ndi abale yanga, aliyense ndi mbale wanga. Koma chimene chikundinyansa ineyo ndi zinthu zimene zikulakwikazo zomanena kuti mamawa soyapise zimtengo wina, mazulo soyapise zimtengo wina. Tiziuzana chilungamo. Palibe amene safuna kusangalala. Aliyense amafuna kusangalala. Alomwe afuna kusangalala. Achewa afuna kusangalala. Angoni afuna kusangalala. Aliyense amafuna kusangalala. Ndiye nkhani iyi si ya uchewa, si ya ulomwe, si ya utumbuka, ndi ya umuntu. Ndi ya umuntu. Mukapita kovota abale angaso muli uku pa 16 mukakavotera chitenje kuti anandipasa chitenje abale anga mwafa. Mukakavotera t-shirt abale anga mulira. Mukakavotera kandalama mukulandira kakang'ono mulira. Mukavote poyankha funso kulina kuti kodi ineyo mwana wanga akapita ku secondary school ndikamulipirira? Kodi ineyo fetereza ndingathe kugula? Kodi ine chimanga ndingathe kugula? Kodi alendo akabwera mwazizizi ine ndisangalala akabwera ndikwiya? Zochitika nyumba mwako kuchipita kwako, pakuti pakomo pako ndiye moyo wako. Pakomo pako ndi moyo wako. Mabulangete ulibe pakomo pako, chakudya ulibe pakomo pako. Zimene ndikulankhula ineyo zokhuza munthu pakomo pache. China chilichonse utakhala kuti ulibe, koma chofunika choyambirira choti ukhale nacho iweyo ndi chakudya. Akhondowe mundikhululukira, tabwerani kayi kuno. Tabwerani. Nafa ndikuoneseni amenewa ndi Mr. Happy Khondowe, a Secretary General audya zache alibe mulandu. Chipani chathu ifeyo tinachikwefula kuti mboma anthu zapakabe pali ineyo Vice President kapena President wa chipani. A Secretary General ndi akulu ena nakwefula nauza inu ntchito yanu kugwira ntchito pansi ndi anthu aliyense apa akulu apa nakwefula onse. Chifukwa chani? Ngati pamakhala mbava mboma, mbava zache zimachokera apa, zimachoka ku chipani ndikulowa mboma ndikumaba. Ndiye ine poma zimenezo kuti awawa anga azalandizidwa kuba chine ndikatenga boma. Ama wa Congress Party anzeru opa mulungu au bwerani khalani ndine. GPP au khalani ndine. PP UDF UTM zipani zonse anzeruwo ofuna kuti athandiza Malawiwo osamera Malawiwo. Tiyeni tisamalire abale athu osati chipani chimozi. National team amatenga mabullets wanderers matimu onse aja ndikupanga chani kodi? Ndikupanga chimozi. Abale anga pa 16 pano ndikupempheni mukavotere odya zache alibe mulandu. Mukavotere odya zache alibe mulandu kuti dziko lino likhale m'manja mwanu. Osati kuzuka lero ndija chani ukatuka kule simenti alidikiranikai mtengo uamba kukwera pang'ono. Dikiranikai ukanga ukukwera ikwakwera gulani iyayi. Tiyeni tikondane wina ndi zake. Mukati tivota fetu nakuti achipani chindi chathu abale anga mwafa. Ala ndinamuko anaimba nyimbo mwana wanga alabe kitabwera. Ukapanda kubwera kama nanga tisubwera mwana wanga wataika. Ineso ndikukuzani ineyo ndili mmomo ndikuziona ndikuti abale anga tabwerani. Mukapanda kubwera mwataika. Mukapanda kubwera mwataika. Wadya zache nonse amene muli pano alipo wadya za chipani, alipo wadya za boma, aliyense wadya chani nonse mwadya zanu mulibe mulandu.
palibe president wa chipani china chilichonse angabwera kukukakamizani kuti mukandivotere ineyo. Mwajazaje kusankha kuli kwanu nyumba kwanu, osati ku area, osati ku chipani, koma nyumba mwanu. Chikuona zotani kuti tikavote bwanji? Mukavota udyo zaka 5 zikubwera kusogoloko, mulira chikukutika, koma chance choti ziko tiliyombole ndi pa 16 zuwa lalowa. Sabata labwino, Ambuye akudaliseni. Ziko mukabili. Ndithu kulankhula kuchokera kumeneko kwa Dr. Michael Ussi, yemwe ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, komanso yemwe ndi mtsogoleri wa chipani chimene cha Odya Zake Alibe Mlandu, pomwe tikamba zoti padakali pano zonse ndithu kufika kumapeto ndithu msonkhano umene anachititsa Dr. Michael Ussi. Misonkhano yoyimayima ndithu adayambira kwa Chuzira, komanso adakafika ku Ngwenya, komanso adalinso pa tanki muno mu mzinda wa Lilongwe, kudzafika kuno kumalizira zonse kuno ku Zamkutu mphepete ndithu mwa msewu uja wa bypass umene uposayidwa mpa wachulidwa kuti Dr. Joyce Banda Highway, ndi umene ndithu tamalizira zonse, kumaliziranso ndithu kuulutsa mawu makamaka pa misonkhano yoyimayima imene Dr. Ussi adakonza komanso chititsa muno mu mzinda wa Lilongwe. Ndithokoza anzanga amene ndagwirana ntchito. Ndiye titayitanizana tonse tapanga chiganizo chonena kuti tisachiteso sapoti Dr. Michael Ussi ngati president. Ife kuyambira pano tikuchita endorse Dr. Lazarus Chakwera ndi engineer Vitubiko Mumba ngati the right pair imene tikikuyenera kulamula dziko lino la Malawi. Amalawi konse kumene mukutimvera, monga mmene mwamvera kuti ifeyo amene tili pano ndife ma shadow councillors komanso ma shadow MPs a Odya Zake Alibe Mlandu. So mwina tisanayambe china chilichonse tifuna tipemphe mmodzi wa ife kuti atsegule ndi pemphero. Chimene tichite malo ano mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Ife taima malo mwa anzathu ena onse amene akuyimira ngati makhansa komanso ma MP. Sizikadatheka kuti tonse tikhale kutsogolo kuno, koma tatenga ma representatives from Northern Region, Southern Region, Eastern Region and Central Region. Choyambirira ifeyo tafuna kuti tifotokozere mtundu wa Malawi kuti chachisazaye kuti njovu ichoke nyanga ndi chani. Takhala tikuona kapena tikumva kuchokera kwa Vice President aziko lino Dr. Michael Ussi akuzungulira dziko lonse lino la Malawi kumafotokozera kuti iwowo is the right candidate out of all ma candidate amene alipo. Ife ngati ma candidate awo zakhala zikuti wawa mumtima akamayankhula choncho, chifukwa chonena kuti iwowo ngati president wa chipani akulephera kusamala chipani chawo cha Odya Zake Alibe Mlandu. Amalawi mwakhala mukumva kuti akhala kunena kuti chipani cha Odya Zake Alibe Mlandu chilibe National Executive Committee, zimene zikuonesa kuti a president athu kuphwanya constitution kwa iwowo si vuto, kotero kuti nkakhale akuyendesa chipani koma chilibe constitution, chifukwa chipani ene political party imene which is registered ndi kwa registrar general, it is supposed to follow
constitution of the party. So ngati akunena kuti amayendesa chipani iwo kaya ndi anthu awiri ena onse apansi, ndiye kuti chipani icho chilibe constitution, ndiye kuti ma decisions onse amene amapanga ndi osavomerezeka. Ndi chifukwa chake inali bwanji. Komanso amalawi mukudziwa inu mose mmene ayendera ifa ya Dr. Saulos Chilima akhalali chete, akhalali sanatengedwe running mate. Ife tikuona kuti a Dr. Michael Ussi adanena kunena akapanga gwirizano ndi zipani zina, adatchulapo ndikapanga gwirizano ndi chipani china chachikulu m'Malawi muno, koma sitinamve marizatsi amene ayendera kumeneko. Ifeyo tikuona kuti iwaja akuyenda okha, andi palibe amene akuachita support. Ifeyo taonapo kuti is coming from Mulanje, where anthu amphamvu pandale ngati Dr. Brown Mpinganjira kumene amachokera, Dr. George Chaponda ndi kumene amachokera, Dr. Patricia Kaliati ndi kumene amachokera, Dr. Nankhumwa ndi kumene amachokera. Koma sitidaone anthu amenewa akuachita support. Ndi chifukwa chani? Tikuona kuti zimene akuyankhula Dr. Michael Ussi ndi zankwiyo zongofuna kuti koma iwowo ndi amene amayenera kungoti akhale pa vice president. So ife tikunena kuti iwowo akuyenera kuti abwere auze mtundu wa Malawi kuti kodi chifukwa chani angoyenda okha, ndi chifukwa chani sakuyenda ndi ma MP awo, ndi chifukwa chani sakuyenda ndi makhansala awo, kusonyeza kunena kuti anthu alibe nawo chidwi. Ife tikudandaula kwambiri chifukwa chonena kuti a Dr. Michael Ussi adalephera kuyendesa chipani cha UTM, adalephera kuyendesa chipani cha UTM mpaka kumabwera ndi kukanena kuti sangapereke 20 million kupita ku naona kuti weakness imene idalephera kuyendesa UTM. So mena zake khala munthu mmodzi wamphamvu kudzusa chipani chifata muno kunayambisidwa chipani ndi vice president in the name of Dr. Joyce Banda, adayambisa chipani cha People's Party PP, chidakhazikika mpaka pano chilipo chili ndi ma structures. Nziko muno mudakhazikitsidwa chipani cha Dr. Saulos Chilima chimene chilipo mpaka pano, chimene iwowo malemu atamwalira adalephera kuchigwira ndi kuchipitiriza, ndipo kudabwera Dr. Dalisho Kabambe amene akuchigwira chili ndi ma MP ndi makhansala dziko lonse la Malawi lino. Iwaja ngati vice president abwera ndi kuyambisa chipani chawo cha zake ali within the government ya Malawi Congress Party MCP, koma akulephera kuti chipani chija chichite penetrate, chikhale pena paliponse, chikhale ndi ma MP ooneka bwino. Mukathe kuona inuyo mmene tikuonekera ife anthu kunoko. Can you imagine kuti tikakhale ma candidate a president, state president amene akupita ndi kumakayankhula kuti akufuna kukonza zinthu ndipo akulephera kuchita manage anthu 97, makhansala 77, ma MP 20. So ifeyo pa zonsezi poona ndi chikhalidwe cha a Dr. Michael Ussi ndi zonse zimene apanga, ife tikuona kuti amalawi sakuyenera kuwakhulupiriranso a Dr. Michael Ussi. Ngakhale ifenso tataya chikhulupiriro ndi Dr. Michael Ussi, kotero kuti tapanga chiganizo chathu chimene chitachipanga titakhala ndi kukambirana kwa nthawi yayitali ndi makhansala tonse kuchokera kumwera, kumulanje, kuchikwawa, monga mmene ndakuwuzirani kuti kumwera kokha kuli ma MP awiri okha, the rest ni makhansalas. Ku Eastern Region kuli ma MP ndi 6 koma makhansala ndi ochuluka 23. Ku Zuzu kuli ma MP 4 koma makhansala ndi 24. Pamene pa Central Region pano ma MP ndi 7, makhansala 10. Ndiye titayitanizana tonse tapanga chiganizo chonena kuti tisachiteso sapoti Dr. Michael Ussi ngati president. Ife kuyambira pano tikuchita endorse Dr. Lazarus Chakwera,
ndi engineer Vitumbiko Mumba ngati the right pair imene ikuyenera kulamula dziko lino la Malawi. Ndipo kulikonse kumene ifeyo tizipita ndi umakapanga kampeni yathu, tizikachitira kampeni Dr. Lazarus Chakwera, chifukwa tikuona kuti akadakhala kuti zimene akupanga Dr. Michael Usi kuti anali ngati kuti iwowo ali pa upresident ndipo akupanga ndi munthu wina, ine ndikukhulupirira kuti mwina akanakhala atalanda kandi security, akanakhala atalanda chilichonse choyenerera. Koma munthu uyuyu Dr. Lazarus Chakwera ndi munthu amene safuna zolimbana ndi anthu zake, akuyang'ana za chitukuko cha dziko lino ndi kupitiriza kupanga za chitukuko osayang'ana mbuyo. Inu mwaonapo kuti pamene apezeka kuti UTM atukwanizana ndi DPP, nthawi yomweyo Dr. Professor Arthur Peter Mutharika adayankha kusonkhano kuntandire kwaopseza UTM. Ndikukhulupirira kuti akadakhala ena ngati Dr. Lazarus Chakwera akadakhala kuyankha zonse zimene akunena Dr. Michael Usi. Koma chifukwa cha mtima uwu ongofuna kupanga zituko za dziko lino, ife tapanga chiganizo chimenechi after utonse tagwirizana kuti tikuchita endorse Dr. Lazarus Makikafe Chakwera kuti zituko zimene akupanga ifeso tipita nazo zituko zimenezi kumakuka kumene tikuchokera kuti anthu adziwe za chituko chimenechi. Koma sitikuchita kunena kuti ifeyo sitikupita ukayimira, tikukayimirabe kumadera kwathuko, ndipo we are so geared, ndipo tikawina sitikukaluzanso yayi, tukawina chifukwa ife sitikufuna za madrama, sitikufuna za madrama, sitikukhulupirira kuti mulanje inangozaza ndi anthu amadrama. Ayi, ife tikukhulupirira kuti kumulanje kunayenera kuti kutuluke sopano president wa serious, koma taona kuti zimenezi ndi za madrama zokhazokha. Choncho ndima wochepa otere ineyo ndiyimire pamenepo. Chinthu ichi chisayinidwa ndi ma MP4 ochokera ma representatives ochokera ma region monse, komanso makhansala ochokera kuma ma wodi onse amene ali ama region amene asayinira chinthu chimenechi. Zikomo kwambiri. Ndipereke koso mpata kwa anzanga ngati ali ndi zonjezera kuti aonjezere. Tathokoza tulankhani pobwera kunoko. There are two critical issues here zimene anzangawa azipanga overlook. Mwina mngatuzira tulankhani ngati munamvapo kuti okay. Ine ndi Elias Madea kuchokera kumwera ku Eastern. Mwina ningafunsira tulankhani ngati munamvapo pena pake kuti audio zake ali ndi manifesto. Malinga ndi lamulo la loyendesera ndale muziko muno Political Parties Act limasindikiza kuti chipani china chilichonse chayenera kukhala ndi manifesto. Manifesto wa ali ngati maso mphenya kapena kuti vision kapena kuti zimene chipanicho chizachite chikazalowa mboma. Komano so far ine pano ngati mmodzi wa amene opikisana ngati mpando wa MP wa audio zake sinamvepo ndipo sindikuziwa. Now this is very very important kuti tiziwe. Now ngati pano patasani masiku 8 sabata imodzi ndi siku limodzi tikuziwa mpaka pano kuti tizaziwa liti nanga Malawi akamata kuvota audio zake azita kuvota chani. Another also critical issue ndiona kuti ma monitors okay, almost chipane china chilichonse including my independence aina ukhani ma monitors amene azayang'anire chisankho madera amene kuchokerawo right from Kutale Center ku district komanso kuma constituency komanso ma polling centers. Kumano ifeo audio zake ife we are supposed to have trained our monitors by now. Kumano pano pasidi na wapange train. So yezaona kuti siti kuzoa chine jose upange joka kulikuru. So yezaona kuti we are most likely to have problems in paying them. Ndipo siti kuzoa tukodi zari pia ndrama ngati mewapanga zipani zinazo yet we a party. Now being a party is doubtful kuti kodi filiza kwa nisawakadi pia antuo. Ifayona na kuti so far communication from above kuchipani cha audio zake through a president ya chipanichi siti kuzoa china chilichonse. Takade kufusa zikamota na through a secretary general koma zikuoneka kuti zimezo kuchitika wapazi ndi madrama chabe sisa serious yayi.
ndimo amenewa ndikuti I think I must concerned in manifesto sitikuziwa tilibe mpaka pano komanso monitors zoti zawalipira kwa pasa drama sitikuziwa it most likely monitors ayuti audio zake ngati azakhale monitors ndiye kuti we can say kuti azakhala at their own risk famwe chipani chiza kwanisa kwa president so far we don't know anything what will happen thereafter zo kwambiri toka hapo zanga mawa yako. Okay, ine dzina langa ndi Innocent Chimwemwe Malera kuchokera ku Nalikulewodi. Ine ndine mmodzi mwa makandidate amene ndayimira nawo ngati kasa kudera kwathu nditakhala pasi kuti nanenso ndiyimire nawo ngati kasa kudera kwathu kunapeza zoti nditakafika ku ofesi ndinalandiridwa ndipo ndinauza zolinga zanga kuti ndikufuna ndiyimire anandilandira mwachimwemwe komano kundilandira ndikumeneko kunapeza kuti china chilichonse manomination paper tinapereka komano kumbali ngati ya materials ngati t-shirt salu kwathuko palibe china chilichonse chimene chikubwerako choncho ndi chinthu chokhumudwitsa kuti kodi nanga munthu ngadziwike bwanji kuti uli mchipani pakuti makaka amene amadziwitsa kuti iweyo uli mchipani ichi ndipo anthu akuyenera kupanga support pamene walandira zinthu zimenezozo kuagayira anthu ako. Choncho ine kwathuko kuli mavuto aakulu amene tapeza ndipo ndimakhulupirira kuti kubwera kumene tinabwera ku nyumba kwa vice president tatulira nkhawa zathu koma sanatilandire pachimenecho ife tinachiona kuti tili ngati ana amasiye amene makolo tilibe ndiye tikunena pano kuti tikuyenera tilandiridwe kwa munthu wina aliyense amene angatipange support ndicho linga yone kuti tithe kuyendetsa dzikoli ife dakali ana achinyamata othamanga amene tingathamange pa ground ndichoncho ndi mawu amenewo ndiyimeka yepompo ziko ine ndi Monica Chananga shadow councilor. Chodandaulitsa kwambiri ndichone kuti ineyo ngati kudera kwathu ndinamba kalekale kuayitanitsa koma zipongwe zimene timankhidwa zone kuti mulibemo mgazeti chinthu chimene chili chodandaulitsa kwambiri nde umadabwa zoti mgazeti mulibemo nangano malogo achipani timakatenga kuti amatisayinira ngati ndani zinthu zomwe zili zodandaulitsa munthu umadziwika pamene akuluakulu akuchipani abwera kudera lanu ndi pamene chipani chija chimakhala ndi mphamvu mapeto ake mmalocation mwathu muti kunyozeka kumati izipani zamadzeradzera zimene zozo ndi chimakhala chinthu chokhumudwitsa pamene weyo uli serious pa chinthucho ndi zimakhala zinthu zomvetsa chisoni ifeyo suti tili pa propaganda iyayi koma nkhani ndikudandaula kuti mtundu wa Malawi udziwe zone kuti munthu pamene wachamba chinthu amenekera zone kuti akhale serious ndezi kuoneka zone kuti sali serious akanangonena mwina kuti sindikuthandizani zimene timafuna ife ndi zinthu zochepa kukambirana munthu ndi bambo ako nkhani imakhala yabwinobwino koma panopa tukabwera panopa chifukwa chodandaula ndi zimene watitani atipanga akanakhala zone kuti anatigwira bwinobwino ndife anthu ochepa akanatha kutithandiza koma zinalephereka chifukwa chone kuti sanafune kukumana nafe atana atopa ndecho timadziwa ine wandale sagona wandale satopa wandale amapanga chilichonse pa nthawi imene anthu amutani amufikira zikoma wambiri. Ndine Grace Cheu nda kansala ndafunana neso ndiyankhuleko za bambo athu amanganya amaiko usi sinanga bambo ako munthu matha kuatchula dzina lililonse. Ifeyo ngati kudera kwathu tikusowa ma materials. Let's talk about ma t-shirt, zitenje, munthu kuti udziwike kuti ukuyimira chipani umayinekera ukhali ndi ma materials koma ifeyo kuti tifikiridwe zinthu zimenezi zikutivuta chabwino pa ife tokha tikumayesetsa mwina kuthamanga ndikupeza ma materials koma beti mafunika tikhale ndi support yoti support abambo athu koma zikuoneka kuti iwo zimenezo zo mumtima mwawo mulibe ko akukamba nkhani ya Katangale mboma
ifetu pamene timapanga kuti timakhala ndiwowo timayembekeza kuti ayi ngati bambo athu asankha uku ndeti ife tili limodzi kuti tiyenda ndandani ndachakwera. Komano ndi zimene zikuchitikazi akumanena kuti yayi muboma muli Katangale chabwino akanakati Katangaleyo alimo iwo sakanapita ku khoti nkukatenga stay order kuti asapite kuti akafotokoze kuti Katangale akuyenda bwanji. Pamene popo nafeso pakuti pasachani pakuti patsa maganizo ndikuona kuti ku chipani kwathu zinthu sizikuyenda bwino. Tinaona kuti yayi ife tikanaliana ulendo ulipo be ife tu ndeti pambuyo pandani taona kuti yayi ife kumati tilondole bambo athu achakwera nda bambo athu ang'ono avitumbiko amanganya akazakozeka ama Dr. Michael Usa akazakozeka azatipeza zikomo kwambiri. Ndi mafuso awiri loyamba ndimafuna mundiyankhe ndisanafuse mafuse nawo chipani chimene mmabwera kudzalowa cha Odya Zakalibe Mlandu munali ndi chikondi kapena chidwi chofuna kuchitukula? Aliyense amene angaone mwina maklipi amene ena tosefe pano timapanga kapena misonkhano imene timapanga ikusonyezeratu kuti tinali ndi chidwi chofuna kuwathandizira, ndipo takhala tikumawadandaulira kwambiri atsogoleri athu pofuna kuti chipanicho chikhale cholimba, kotero kuti talephera chifukwa kuti tagwiritsa ntchito njira zina zilizonse kuti atimve kuti ifenso tofuna kugwira ntchito pa ground. So kunena zakuti machikonda ife timachikonda ndipo tikuchikondabe, tifanso kufika kwa pano kumaitanizana ndi kumakumana kunali kuja konena kuti tiunikirane zinthu zonkati mwenemwene, koma posasankha kuti tikumane nawo taona kuti mkazi ukamamenya ali nyumba akakutulukira nyumba muja kupita panja amakakuuza mwina kwa mwana amakakuuza ti mwana uyo woyambayo si wako wachiwiriyo si wako bambo ake alipo chifukwa chonena kuti wasankha kuti akayankhulire kunja. Mene tanenera kuti a president athu ndi a secretary general awo ndiponso tinene pano kuti a secretary general ndiwo sankha mtundu kuteku anzathu ambiri aku northern region akuthandizidwa akupasidwa zinthu, koma wa central region ndiwa kumwera palibe amene akuthandizidwa. Iwo akungosankha ku northern region kumapatsa kunkhatabe, koma yeti kuli ma MP 4 loka. Central region ili ni ma MP 6 ma MP 7 including running mate ali pa central region pano, koma a secretary general sachita invest kwambiri pa central region pano, koma kumpoto kumene akangoyankha kuti wambwenu basi amene akupasa 8 million 10 million pitani mukapangire campaign, pamene wa central region kupita pa nyumba pawo kukadandaula akuti musalowe kumeneko simunasate protocol, zinthu zowawa kwambiri. So ifeyo poyamba tidakonda chipani kuteku kukakhale tikulira pano tikulira chifukwa chonena kuti tidachikonda chipanicho andi tinali ndi hope, koma pano pati kunena kuti chako ndeni mafuna ndidziwe kuti kodi mulipo angati chifukwa na kuti mulipo 79 nonse amene mukuyima ndiye inuyo amene mwagalukira ndangati, ndipo mukati mwapanga endorse President Lazarus Chakwera wa MCP mukhala mukuvula makaka a Odya Zakalibe Mlandu ndikuyamba kuvala makaka a MCP popita chitsogolo, funso langa linali limenelo. Mene dade mwina musana yankhe. Dzina langa ndi Anthony Manda from Transworld Radio. Mwina malata anthu akudziwani ndi mbiri yochokera ku Malawi Congress Party, wena pano kumanena kuti mwina akutumani ndi guloseri mwatsogola guloseri kuti mugalukire akutumani kamba kazi mene Dr. Michael Usa akulankhula zokhanga zodzudzula boma zokhadzula boma ena akuti akutumani kunjaku. Funso lina mwina make kumapetoko ndonena kuti zatero mtsopano mwatulukamo kumadera kumene mukupita konso kuli aphungu komanso makansala a chipani cha Malawi Congress Party zizikatani. Dzina langa ndi Watipaso Mzungu, I'm a freelance journalist. Ndimafuna ndingomva kwa inuyo mene mukuyimira ukansala kapena MP pa chipani cha Odya Zakalibe Mlandu kuti how difficult is it for you kupanga campaign ku madera mene mukuyimira inuyo
tikatengera ndi ma allegations amene president anu pachingezi mwene tingana kuti unsubstantiated because it's not yet substantiated yokhuzana ndi corruption mnafotokoza ponso kuti akhaongonera kuti amboma muli ujeni nde anthu akamaona president anu akupanga ma allegations ngati awawa oti mwina akukanaso kupita ku anti-corruption bureau kukapereka maumboni ngati amenewo mukapita pa ground anthu akuti chani za kampeni akukutengani serious kapena nanso akukutengani ngati mupanga za drama ngati president anu akutumani sitikuoneka otumidwa ife pano ineyo palibe amene angatuluse clip yonena kuti navalako t-shirt ya MCP nobody koma ndikayima pa chilungamo I stand for the truth nde ena ukakhala kuti ngati telekezo Chakwera wachita bwino wapanga nsewu kuchokera pa Crossroads kupita ku kupita ku Kanengo you say kuti Chakwera apanga nsewu akuti wakuboma kodi nsewu palibe nsewu ulipo koma chifukwa wanena kuti president Dr. Lazarus Chakwera apanga izi amakutenga kukakusia ku MCP nde izozo ayi tiyeni tizisiye chifukwa aliyense amaziziwa yekha mumtima kuti ife ndi tinasankha kupanga za oja zake alibe mlandu mabwera sandi maoti kugalukira ife sitidagalukire koma tikunena zoona chifukwa kuchipaniko kulibeko mayendesedwe abwino achipani ngakhale enu akewo president yo akunena kuti aliko okha alibe so wina aliyense pakatipa ndesa kusata constitution ife tilibe so kuti tikhoza kupita ndi ukadandaula kapena wotiitanisa ndi kukhala nafe pansi nde palibepo zogalukira mukanena kuti kodi nanga ukoko kuli ma MP kale makhansalaso kale achipani cha MCP kumene koso kuli ma independence amene ali kumeneko so ma independence alibe yani alibe so chipani ifeyo ngati anthu amene tidasankha kuti tima ngati oja zake alibe mlandu pano pasi tingabwerere mbuyo ku ballot paper pakakhala oja zake alibe mlandu koma ife ngati anthu tachita endorse ndipo tikuchita endorse Dr. Lazarus Chakwera kukatikapita kuzisankho anthu akationa ife ndi ntchito zathu zimene ife tikupanga kuderako akati pasavoti sibasakati pasavoti chifukwa cha oja zake ayi akati pasavoti ngati ifeyo chifukwa ngati tatuluka chonchi ndi kuyankhula ndi kuti we are geared to save this country ife cholinga chathu sikungofuna kuti tikaje ayi muli kakuba iye muli akuba ukufuna kuti utani ukufuna kuti anthu achite mob justice akangopita azikapha anthu akaphandani unaina kutchula akubandi wakuti cholinga chotina kuti ngati pali kumanga amange ameneyo koma mukangoti mboma muli akuba ndetu anthu ifeyo tonse tingonyamuka ndikupita kumakamenya chani akubawo ma civil servant yo ndekuti tikupangaso udani ndi ma civil servant ndekuti ife tikagwira nawo ntchito tikapita bwanji mbomamo aliyense ngati tingamunene kuti ndi wakuba ndetu kunena kuti ife sitikubwerera mbuyo kodi inuyo mukukumana bwanji ndizovuta monga mende anena kale kunena kuti ine mwina ena munationa pa 6 July tinali apa salu ya MCP apa nsalu ya oja zake alibe mlandu kusonyeza kuti anthu ena amene Dr. Michael Usama imbira mmanja ndikumakondwera nawo anali a MCP so lero sizingatheke kunena kuti anthu omwe akakhale adani awo ayi ndekuti ife lerolo asanduka kukhala adani awo ndekuti ifeso udani umeja tatani tauvala koma akadakhala kuti anatitenga ndikumakati ufusa kumakati unikira kuti ananga kuyenda tuti kuyenda chonchi ifeyo ukuku sitili nawo limodzi chifukwa cha izi tikukhulupirira kuti tikanadziwa kuti pamene tikuyenda ndi tate wathu koma munthu yangopita kupita kuma constituency kwa anthu angolowa angopita pansika pamene pali anthu kale kuti apite akalowe kumakuka ku constituency kwenikweni akapeze anthu kumene kuli makhansala awo sakupanga zimenezo angopita pansika apita pa wakawaka apita pa 23 apita pati zije zonena kuti sakupita madera mmene muli midzi mweni pamene anzawo ife takhati kuona Dr. Lazarus Chakwera akulowa midzi ndi makapangira kampeni ma MP awo makhansala awo kunoko muzavotere uyu MP muzavotere uyu kansala president muzavotere ine pamene iwo angokhale akuvina basi matera latema amasoka chonchi nuso muzika soka chonchi za drama zokazoka ndefe tikunena kuti tikukumana ndizovuta zochuluka nchifukwa chake ife tikunena kuti ayi kuli bwino ifeyo
kaya tikaluza kulibe tikaluze, koma tikudziwa kunena kuti tikusata njira yolongosoka. Koma ndikukhulupirira kuti anthu kumadera kwathuko nkhope zimene mukuziona pano ndi zonse zimene mukuziona ziruko sitikaluza, tikukawina, ndipo tiwina tichita nawo save this country up to 2030. Mulipo angati komanso kamene mwavala wanu kuvala MCPE ifeyo tanena kuti tangosala ndi 7 days kupita kuzisankho. Pa pepala pathu pali oja zake alibe mlandu, pa ballot paper urimeni oja zake alibe mlandu, ndipo ifeyo a president adanena kuti sangachite resign mboma chifukwa chonena kuti iwowo apezamo za corruption, akukhala mkati momwemo kuti apeze nawo mavuto ankatimo akonzedwe. Ife tikhala tili mkatimo tikukonza, ndipo ndibwereze sitidagalukire sitikugalukira, tili momwemo mpakana pa 16 September pamene tipite kuzisankho. Nde pamene Secretary General mwina achipani chano amatsatira titafusa sakudziwana nde mwina inu mutipo chano ezina bwana Robert Edward Lunta TV. Okay, now Andia Kazonji, he who comes to justice must come with clean hands. Muntu amene akubwera pa chilungamo amene akubwera manja kotani oyera ngati sakutiziwa ndiye kuti ndifa misala. Okay, now does it mean kuti feo maina athu sali mu register ya meki my electoral commission? For your information, kuti muntu ukhale mu usindikizidwe mu make register through a political party yo imayenera kupanga endorse stamp yao, logo yao ndi signature ya one of the representatives. In this particular case, a Secretary General ndamia anapanga endorse zitizo maina atonsewa. Now when say nkuta if sakutiziwa ndifo sakutiziwa, I think that is childish. Kumanso is also zona kuti iwo sakuzwa ntchito yao. I think it's just, I don't know, sakuzwa ntchito yao. Iwo sakuzwa kuti Secretary General ndani ngati sakutiziwa panopa. Now for example, my name is Elias Madea. Mukayangane mundu mukauntu kuti zinanga mulibemo nanga negoloka motani. Now to answer that question, I think that question is not necessary to be asked here. Thank you. I think sitimafuna kuachula koma tiachule ndiye Hape Kondowe ndiwopempha kwa Michael Usi, si munthu Secretary General ayi, ndi amene akusokoneza ngati Dr. Michael Usi akusokonekera chifukwa anatenga munthu wa ku business, is not a politician. Ndiyankhepo swaba pali wina amene akumalemba amati Winnie Nyondo akumangolemba zake iron sheet muchizungu muchichewa ndi malata. Iye uja amangosatira kulikonse kumene akupita abwana tili pano tili pa chitakataka pano pamowa konda Michael Usi sadziwa munthu wa background sakumudziwa. Iye uja ndi wa media sakumudziwa munthu wa background, is not a politician. And Dr. Michael Usi achenjere naye Winnie Nyondo chifukwa iyeyo akungofuna tibola aje akaja kunyumba sakuafunia zabwino na Michael Usi. Amene akuafunia zabwino na Dr. Michael Usi ndi amene tili pano. Mwafusa mulipo angati ndakuwuzani kunena kuti pali ma MP 20 ndi ma councilor 77. Ndeti kunena za ma MP yo ngati pali Longwe pano pa Central Region kunchisi aliko mmodzi nchisi mmodzi kukasungu aliko mmodzi. Do you expect kuti tikhoza kudzadzana muno? Hayi, ndikuti ndiwochepa amene akanakhala kuti they could be taken care of. Anthu 20 ma MP akanakhala kuti asamalidwa bwinobwino amene aja akanakhala kuti akupanga kampeni ya Dr. Michael Usi. Koma mundifuse inu ndikutiko kumene mmapeza kuti Dr. Michael Usi mwina ali kumwera Central Region ndi mwakapeza kuti kuli misonkhano mukapeza kuti palibe. Ngati makhansala afe tikumachita kupita tokha kumakazipangira tokha kampeni opanda olo wachipani ndi mmodzi yemwe kubwera kuzakupangira. Ndelero akamabwera kuti ndi MCP Mulungu awakhululukire mene amanenera ambuye awo kuti Mulungu awakhululukire. Adanena achisi kuti tinenatu zambiri ndinene pano kunena kuti aope munthu amene sadayankhule.
kuopa kumaopa munthu amene sadapate. Ukakhala olemera uziopa amene sadapate. Amaiko Usi ndi chipani chawo aope anthu amene sanayambe kuyankhula 7 days iyi kuli zinthu amalawi amudziwa Dr. Michael Usi ni ndani. Mwina akamavina ndi kumagwiragwira azigogo akumaona ngati ndi munthu wabwino. Ndi munthu waugaga, munthu oyipa, munthu osokonekera maganizo, munthu amene amakhala amafuna stinje pa iye yekha ngati adalephera kutulusa 20 miliyoni kuti akapereke ku UTM akayimire ku convention. Muganiza kuti munthu amene yoyo angasamale gulu ngati iliri. So pano akamabwera nkumaka nati nda MCP ati samale ineyo pepa alanga ineyo adandisainira ndi omwewo amene akuti ndifa MCP. Mina amasaini asamaza ndifa MCP. Maina athu ala gazetted kumeke. Ngati mukufuna mupite kumeke, ngati simukapeza Frederick Bile Malata, they should take me anywhere. Kandi ku court kandi kuti atitenge. Akapeza maina athu ali menemo. Sitingangobwera pano ngati anthu amisala ifeyo ya. And we are many. Pali ambiri ma text akubwera. Ena utachita kusiya kuti ayi musachoke kuujeni, musachoke kumwera kubwera ku. Pompano tikhala timakumanaso ndi mafumu ndi kumauza. Kudera kwawo komweko zimene ife taziona kuti mkatimu muli mipando folo chifukwa titalowamo. Amene ali kunja samadziwa kuti nyumbamo muli mipando folo monga makunena kwawo aino ake wa Dr. Michael Usi. Olemekezeka ine ndi John Makondesa kuchokera ku Nzati Radio and TV. Ndi mafunso angapo. Funso loyamba chiganizo chimene mwapanga mwinacho tuluka chipani chawo mwinacho choka kukagwira ntchito ndi chipani cha MCP. Kodi chiganizo chimenechi munakhala pasi ngati asogoleri kumadera kwanu ndi kukambirana ndi okusatirani kapena mwangochipanga mwa inu nokha? Funso lachiwiri mwakambapo kuti Dr. Usi akakhalanso pansi ndi kuika mfundo zina kapena kuwunikiranso chipani chawo nkubweranso kwa inu muzagwira nawonso ntchito. Mwina anthu akutengeni serious motani kuti mukuchokako komanso akabwera mubwereranso. Mwakambanso posachedwa pakuti Dr. Usi anakanika kupereka ndalama kukayimirira nawo ku convention ya UTM. Mwina mmene munkawapanga join akubweranso kachikena ndi chipani cha odya zake alibe mulandu, simunakhale pansi kuzunikira mfundo zimenezi kuti tikusatira munthu otani ngati wakanika kupanga izi mwina ukwakapanga zotani zikomo? Ine ndi Nixon Mvula kuchoka ku Miji FM. Ndimafuna nditadziwa kuti inuyo kuchoka kumene mukuchoka kusiyana ndi Michael Usi ndi chifukwa choti mukunyanyala kuti sana kupatseni ma resources kapena mukuona kuti achakwera ndi munthu oyenerera going forward? Akamanena kuti kusankha umasankha pakati pa zinthu ziwiri, chabwino komanso chotani choyipa. Ifeyo being kuti takhala nawo Michael Usi ndekuti taona ubwino wa Dr. Lazarus Chakwera ndi ubwino ndi kuyipa kwa Dr. Michael Usi. Chifukwa Dr. Michael Usi amayenera kukhala munthu oyamika poyamba ndi kuyamika Dr. Saulos Chilima pondilowesa mundale, ndi kuyamika Dr. Lazarus Chakwera pondisankha kukhala running mate. Udindo uja selected, udindo uja ndi appointed. So he was appointed out of the many. Mwina nthawi imene jayo anatayira mwayi wa ineyo ndikanakhala vice president nali ineyo, koma out of the many anatenga iwaja ndikuwapasa running mate ndikukakhala kumakakwera galimoto MG2 ndikumapezeka kuti akuzungulira dzikoli. Ndikadakhala ine ndikadayamba kuyamika. Ndiye ndikatenga zinthu ngati zimenezozo tikuzitenga kuti zabwino za Dr. Chakwera zikuchuluka koposera zoyipa za Dr. Michael Usi. Ndiye tapanga chisankho zochita support zisankho. Anthu mukusokoneza kuti mmene mwatulukamo iyayi chifukwa chake ife pano patabwera titavala cha odya zake alibe mulandu. Komanso kuma ballot paper ako amene kuli nkhope zathu simbo ya odya zake alibe mulandu mpaka pa 16 September. Ndiye ifeyo tili kumeneko mpaka pa 16 September koma tikhala tikukoza za mkatimo. Palibe sozonena kuti imene mwatulukamo anthu akutengeni bwanji serious 7 days to election tizikati tatuluka. Iyayi ife tikamapita kumene kuja tizikauza anthu pa ballot paper mukapeza nkhope ya Bile Malata, mukapeza simbo ya odya zake alibe mulandu, mukachonga choncho mpaka pa 16 September. Zinazo zizaoneka after 16 September. Komanso Nixon Mvula
mwafusa bwino ko basi ife wani sidinagalukire ndikubwerezanso komanso sichifukwa chakuti chani yayi kulunga mukuziwa palibe chipani kuno kumalawi kamanso dziko lonse lapansi chimene chimalephera kuchita support anthu ake chimene choti sichipani yayi. Now odia zake as a political party imaina kulingalira zimene zozo mobwerezanso ife sidinagalukire sidinachoke pa about tikayimira ngati odia zake alibe mlandu. Thank you. Pamapeto tikuthokozeni nonse amene munabwera makamaka atolankhani komanso amalawi nonse amene mwakhala mukutionera pano. Zambiri zikhala zikuyankhulidwa koma ife sitikubwerera mbuyo, ndipo makwathumo imvani kunena kuti ife tikupitirira ndi ulendo wathu. Mwinanso mwakhala mukuona kuti sikunabwere anthu achipani kumapanga misonkhano kumatipangira ifeyo. Nde ifeyo lero sitingakhale anthu onena kuti tikadandaule kuti kaya ena ake akutikana kaya akutani chifukwa tidazolowera. Ngati timadya therere tipitiriza kudya therereyo mpaka pamapeto, tidyera nanu limodzi tikafika nanu limodzi kuzisankho. Tilipo ochuluka ndipo mukhala mukuona ma interviews osiyanasiyana, tikudziwa azibwera kumati ena ake akutumani. Ayi, ife si anthu otumidwa, nangana tituma ndani kuti tikayimire popeza tinapita tokha kukayimira. Ndere lolo tikukwanisa ife kutenga ndalama ndi ukapereka kwa anthu kumapanga misonkhano. Nde tingakalephere kupanga msonkhano ngati ndi ndalama zingati zimene zingaonongeke pano, zizochepa kwambiri. So ife we are more than that, tikoza kukwanisa kuchita mobilize anthu kupanga atolankhani popanda wina aliyense kukhala kumbuyo kwathu. Chikoma chilungamo tizayima pa chilungamo ngati mmeneso iwo amaiko usi akupangira kumang'alula. Ifeso tilipo nde tibwereze aope amene sanasegule kukama chifukwa ife tangoyamba, koma alipo so ochuluka amene akubwera kuti awunikire mtundu wa Malawi kuti who is Dr. Michael Usi, who is Dr. Manga, munthu wa audio ni ndani pa dziko la Malawi lino. Zikomo kwambiri. Kwa Frederick Bile Malata kutsirizanso msonkhano wa atolankhani kuchokera kuno ku Crown Hotel mu mzinda wa Lilongwe. Mfundo yayikulu yomwe yatuluka pano kuti gulu limeneli la aphungu komanso makhansala ena omwe ali pansi pa chipani chimene cha odia zake alibe mlandu agalukirako nkunena kuti ayamba kuthandizira mtsogoleri wa dziko lino wa chipani cha Malawi Congress Dr. Lazarus Makathi Chakwera omwenso nawo akuyima pa chisankho chimene chikoma iwowa atsindikanso kuti apitirize ndithu kuyima kamena kukhala ngati mamembala a chipani chimenechi cha odia zake alibe mlandu. Anatsikanidwa ndi mlembi wa chipani chimenechi Hape Ngondowe atacheza ni mmodzi mwa atolankhani omwe ali kuno, koma iwowa anena kuti zatheka bwanji kukhala pa mndandanda wa bungwe loyendetsa chisankho la MEC ngati oyimira, ndipo iwowa atitsindikiranso komanso kutsimikiza kuti iyayi ndi aphungu komanso makhansala a chipani chimene cha odia zake alibe mlandu. Ine ndi Alex Banda ndikubwererenso kapena tikubwenzeni ku area 47 sector 5 Quad Bridge Center mu mzinda wa Lilongwe kuti tipitirize kukupatsirani zotsatira pano pa Zodiac.